nii, Edgar Kuusiku juures oleme. Arhitekt Edgar Kuusiku. Ja see on täitsa vägev kamin reis. Aga suitsunina ei ole siin. Siin pole vajagi suitsunina. Siin läheb otse üles ja üleval on raudtala siin. Vägev kolmnurk. Kõik on see vana tsaariaegne kivi, ma vaatan. Seda kivi ma juba näen välimuselt ära. Suke kamin mulle umbes meeldib. No. Peal on see paekivi. Ta on minu stiilis. Minu stiilis on kõik see kuradi istumiskoht. Kõik on see vana palk ja värk ja... Et noh, siuke mul meeldib. Siit on pool seda. Ja vana palk kõik, see kuradi hingab kõik. Nurgad on ilusti tehtud, fundament on tehtud. Fundament on ilusti tehtud, isegi tuule see tõkke, kui selle saab suveks lahti võtta. Siuke stiil mul meeldib, noh. Ja see maksab kopikaid. Selle kuradi materjali võib saada kuskilt, mingi vanast majast. See on ka kamin, mida Peeter hakkab ehitama, aga noh, mul on 4-5 korda suurem tuleb. Kevadel.